الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم، وتقبل منا ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من العاملين، واجعلنا من الشاكرين، واجعلنا من المتقين، واجعلنا من المتطهرين. اللهم أجرنا ولوالدينا وأستاذنا وأهلنا من النار، ولا تجعلنا ولوالدينا وأستاذنا وأهلنا من حطب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah Id yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Senantiasa geutanyoe bersama mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan limpahan rahmat serta karunia daripada Allah. Alhamdulillah, geutanyoe bak teungoh uroe nyoe beurada dalam suasana uroe raya Idul Adha, yaitu uroe nahar, nyang mana pada uroe nyoe sangat geusunatkan untuk melaksanakan sembahyang sunat uroe raya Idul Adha dan dilanjutkan dengan melaksanakan udhiyah adakala keureubeuen. Di likot nibak nyan, salah dan salam saban sabe geutanyoe kirém keupada junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon keuhadiran droeneuh nyan, sampoe detik nyoe geutanyoe beusama mantong beurada dalam keutauhidan. Juga salah dan salam geupeutroh oleh Allah kepada keluarganya sekalian, juga banmandum sahabatnya. Juga salah dan salam kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, dan ulama yang muktabar. Ikraman wa takriman, pertama sekali kepada banmandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe dan kepada seluruh sidang jamaah Id, baik kaum muslimin maupun kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa terasa, ternyata watée begitu cepat berlalu hingga buleuen nyan siat sagai. Sang-sang óh lheueh uroe raya Idul Fitri, ternyata uroe nyoe geutanyoe ka beurada dalam Idul Adha. Walau dalam syariat geutanyoe seubeunarnya jih uroe raya nyang paleng that rayeuk adalah uroe raya keureubeuen. Karena uroe raya pertama dalam Islam adalah uroe raya keureubeuen. Teuma lantaran terasa jauh óh lheueh menjelang buleuen Muharram, Safar sampai berumpok dengan Ramadan, akhirnya menjelang dengan Idul Fitri, sang-sang hi Idul Fitri nyan adalah uroe raya nyang rayeuk. Padahai dalam syariat, Idul Adha lah uroe raya nyang rayeuk nyang sehingga na geuistilah dengan uroe raya akbar. Bila jatuh wukuf di Arafah bertepatan dengan uroe Jumat. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah Id yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah nyang paleng that geusukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bak beungoh uroe nyoe hana laén, nyang pertama sekali lé geutanyoe bunoe watée tamanoe ka taniet sengaja lôn manoe sunat uroe raya Idul Adha karena Allah Ta'ala. Isinan cukup le pahala, dumna le duroh ié geutanyoe, dumnan kheueh saboh titeb ié 10 boh keubajikan geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man saboh boh tima dumna ribée titeb ié, apalagi na tamanoe troh 20, 15 boh tima sakali aju, sama dengan begitu indahnya kebajikan yang geubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat Nabi Muhammad. Sebab umat Nabi Muhammad nyang pertama umu paneuk-paneuk, tapi na geubri dalam buleuen-buleuen tertentu, dalam uroe-uroe tertentu, malam-malam tertentu, nyang geulipat gandakan berbagai macam pahala, termasuk uroe nyoe nyang geuistilah dengan uroe nahar. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri keutamaan 10 awai daripada buleuen Zulhijjah. Jadi, 1 Zulhijjah nyan ka sunat lé geutanyoe tapuasa, sehingga ureuëng nyang keureubeuen mulai 1 Zulhijjah nyan, nyan geusunatkan bék geupeugadôh banmandum anggota. Jadi, koh ukée han jeuet lé seumeuntara, koh ôk, koh mesé kah mandum nyan pokok jih nyang na bak anggota tuboh. Han geubri lé khususnya bagi ureuëng nyang keureubeuen. Pakon? Supaya tarumpok keuseumpurnaan dari anggota tuboh geutanyoe banmandum singoh watée tamong dalam syeuruga. Man bila ka tapeugadôh peue hana sah keureubeuen? Sah, teuma keutamaan nyan hana habéh tarumpok, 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 teuma hana habéh sagai. Maka dalam hal demikian sangat geusunatkan bagi ureuëng nyang melaksanakan keureubeuen nyan han geubri peugadôh bandum anggota termasuk ukée, tujuan jih na hikmah bunoe supaya tareumpok fadilah keureubeuen. Cuma ibadah nyang paleng geusuka lé Allah Subhanahu wa Taala bak beungoh uroe nyoe adalah udhiyah, adakala keureubeuen, sebagaimana keureubeuen tersebut geutanyoe teupeue dalam sejarah dari dasar perintah Allah Subhanahu wa Taala untuk geuyue seumeulih manusia, ternyata dudoe geuubah lé Allah Subhanahu wa Taala melalui malaikat Jibril, hana jadeh geusie manusia, geusie saboh domba atau kibah nyang pernah geukeureubeuen oleh Kabil masa droeneuh nyan udeb, watée masa Nabiullah Adam alaihissalam. Peue dibalek daripada geugantoe dari hakikat bunoe seorang manusia menjadi saboh binatang. Padahal jauh sebelum nyan, yang pertama sekali, Nabiullah Ibrahim hana aneuk miet cukup treb ka. Dudoe lewat daripada doa droeneuh nyan, "Rabbi habli minas salihin." Nyan salah satu doa nyang paleng that gét geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala dalam rumoh tangga. "Rabbi habli minas salihin," ya Allah, na anugeurah neubi keu lôn sidroe aneuk nyang saleh. Jadi hana laén geumeulakée, hana geulakée aneuk nyang ganteng, aneuk nyang carông, tapi aneuk nyang saleh. Ternyata watée droeneuh nyan ka meuri tuha, bahasa geutanyoe, ka meuri tuha, biasa umu 30 thon nyan ka na aneuk miet. Tapi nyoe ka 70 thon leubeh hana aneuk miet. Akhirnya Allah Subhanahu wa Taala geuanugeurahkan sidroe aneuk, yaitu bak salah sidroe peurumoh, karena droeneuh nyan na dua droe peurumoh. Nyang pertama Siti Sarah, nyan peurumoh droe geuh, nyang keudua Siti Hajar. Nyan walaupun dasar watée taeu lé geutanyoe sidroe lamiet nyang dihadiah. Tapi nyang keu lamiet, sebab ayah daripada Siti Hajar nyan ureuëng nyang paleng além, paleng malém dan sidroe raja. Sidroe raja serta ureuëng nyang além dan malém geuh. Karena ditaklukkan kerajaan gobnyan sehingga dijadikan tawanan termasuk Siti Hajar. Maka dalam hal demikian, hanjeuet lé geutanyoe tanyong tikeuet bahwa Hajar nyoe sidroe lamiet. Keu lamiet, tetapi diistilahkan dikeu lamiet, padahai ayah droeneuh nyan sidroe raja dan sidroe ureuëng nyang além malém pada masa nyan. Jadi, seiring dengan berjalannya waktu, akhirnya Allah Subhanahu wa Taala geubi salah sidroe daripada peurumoh ureuëng nyoe, yaitu Siti Hajar, nyang saat nyan berada di Palestina phon. Jadi, óh lheueh meunikah nyan, bulan madu basa geutanyoe ka na tanda-tanda keuhamilan. Jadi, rasa daripada Siti Sarah bunoe na keucemburuan sosial keu geutanyoe. Sebab memang lumrah sifeuet ureuëng inong cemburu kan, meunyo hana cemburu berarti hana cinta kan. Sama dengan bahagian cemburu nyan adalah bahasa, itamong dalam bahasa cinta gét, tapi cemburu buta nyang hana gét. Maka, óh lheueh geumunajah kepada Allah Subhanahu wa Taala, akhirnya, ya, geupeuleumah dalam rahasia, yaitu suatu tempat, tempat tinggai Siti Hajar beserta keluarga geuh. Maka akhirnya dari Palestina nyan menuju keunoe u Mekah Al-Mukarramah. Akhirnya droeneuh nyan berada di sinan bak teumpat nyang uroe nyoe, yaitu ka berdirinya Ka'bah. Di sinan tinggai nyang saat nyan hana penghuni, hana penghuni, hana ié, hana teupeu-teupeu inan gersang kan. Nah, akhirnya dengan hadirnya Siti Hajar bak tempat tersebut, lewat daripada peristiwa kelahiran Nabiullah Ismail alaihissalam. Akhirnya, droeneuh nyan karena geu-eu aneuk keuh ka himo, geujak mita ie bansa geutanyoe. Akhirnya menujulah kepada tempat yang diistilah inoe kheun, yaitu tempat sa'i dari Bukit Safa dan Marwah. Geuplueng tujoh goe, geuplueng ternyata hana meurumpok ie. Akhirnya terpancar ie pat bak gaki Nabiullah Ismail alaihissalam. Isinan watée geuglueng-glueng gaki, akhirnya iteubietlah ie. Nyan, maka langsung menuju keunoe bak teumpat ie teubiet ie tersebut, geutham ie tersebut lé bunda geuh, sehingga geukheun bahasa jih Zam-Zam, Zam-Zam. Nyan, nyan óh lheueh peristiwa tersebut keuh ka mulai datangnya ureuëng keunan untuk jak cok ie. Nyan salah satu keberkahan tempat tersebut yang pernah geududuki lé bunda Ismail serta Nabiullah Ismail. Jadi, karena putra geuh ka lahé, Nabiullah Ibrahim, akhirnya datang bak tempat tersebut hingga menjelang umu 13 thon. Jadi, watée ka troh umu 13 thon, ka jeuet jak beurusaha, teukeudi geuneuk jak u lampôh, ka geuseutôt Nabiullah Ismail, teukeudi geuneuk jak niaga juga geuseutôt Nabiullah Ismail. Sehingga dalam riwayat taeu, para nabi dan rasul umum jih man lhée boh buet na geupeubuet. Na seubahagian nabi menjadi ureuëng nyang meuniaga, na seubahagian nabi ureuëng nyang beucocok tanam, pula tanaman. Na seubahagian nabi ureuëng nyang menggembala, yaitu geupeulihara binatang, termasuk Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Hat ubit-ubit geuh pernah geugembalakan kaméng, sehingga geupeugah meunoe, ureuëng nyang sukses geumbala kaméng nyan hana jipajoh ata ureuëng laén, nyan ureuëng nyan akan sukses dalam kehidupan. Tapi bila han ék geujaga nyan, nyan han sukses. Maka pakon kaméng geujok syariat keupada Nabi Muhammad watée geumbala, pakon han unta mantong, pakon han iték peulati kan, pakon han binatang-binatang nyang laén. Karena di antara binatang-binatang tersebut geupeugah nyang payah, nyang hék tapeulihara, tahira adalah kaméng memang. Sabab kaméng jih asai lheueh ulée laén bandum lheueh jih leubeh bak flamboyan jih. Ha, tapi karena hal payah, bunoe geuhira sehingga geujaga hana jipajoh ata ureuëng laén jeuet kan, nyan isinan keuh bukti sukses. Ha, Nabi, sehingga kebanyakan ureuëng Arab sangat-sangat dipercaya kepada Nabi geutanyoe watée yue geumbala kaméng tersebut. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jemaah Id yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ternyata jauh sebelum peristiwa tersebut, Nabi Ismail dikala ka rayeuk-rayeuk nyan, duduek geuh deungon ayah, cukup seunang geumbira. Pakon? Karena Nabiullah Ismail nyan ureuëng ganteng that, ganteng lagak that laju. Óh lheueh nyan Nabiullah Ibrahim cukup sayang keu aneuk geuh, peulom ka treb ka geupreh nyan saboh nyang meurupakan boh hati geuh. Ya, akhirnya pada malam Tarwiyah, nyan saat nyan watée geuéh dalam keulumpo droeneuh nyan, teuseuru, "Ya Ibrahim, laksanakan nadarmu." Jadi meunan bahasa, "Ya Ibrahim, laksanakan nadarmu." Watée geubeudôh, ingat geuh, na seuruan untuk geulaksanakan nazar droeneuh nyan. Karena mantong ragu-ragu, akhirnya geucoklah unta nyang 100 boh geusie dan 1000 boh domba geusie. Ternyata malam yang terakhir, yang geuistilah dengan Arafah juga keulumpo yang sama, "Ya Ibrahim, laksanakan nadarmu. Ya Ibrahim, laksanakan nadarmu." Jadi watée jaga daripada nyan, akhirnya geureunung jauh sebelum peristiwa tersebut, droeneuh nyan pernah neumarit saboh marit, andainya Allah geuanugeurahkan keupada lôn sidroe aneuk, bila aneuk nyan geupeurintah untuk keureubeuen, lôn keureubeuen. Ternyata bahasa tersebut Ka tuwoe hana lé, ka treb that-that. Maka geupeugah, kalam bahagian daripada doa. Nyan tutoe-tutoe geutanyoe, peugah haba geutanyoe, nyan bahagian dari doa. Maka hanjeuet lé geutanyoe tameupeugah haba aju haba meukeuleueng. Sehingga kan dalam praktek peugah haba nyan na lhée boh kategori. Nyang peurtama, teukeudi tapeugah haba nyan haba beutôi. Nyan haba beutôi nyan bak tapike sigoe treuk, teukeudi beutôi na manfaat. Ha, meunyoe beutôi manfaat, jeuet tapeugah. Óh lheueh nyan teukeudi beutôi manfaat saboh treuk lom deungon seubab geutanyoe peugah haba na jeuet manfaat keupada ureuëng laén, jeuet keu peulajaran bagi ureuëng nyang laén. Ha, meunyoe na, beurati jeuet. Sama deungon setiap kalam nyang geutanyoe meututoe nyan lhée boh bunoe, gét, beutôi, manfaat keupada ureuëng nyang laén nyan, nyan jeuet lé geutanyoe tameututoe. Meunyoe hana, leubeh gét taiem, kareuna pakon iem nyoe bahagian daripada seulamat diri geutanyoe. Maka dalam hal demikian, tutoe bunoe ka tuwoe akhirnya, nyan ka geutupat rahasia nyang bahwa yue laksanakan nadar adalah geuyue seumeulih aneuëk geuh. Maka, bertepatan pada uroe nahar nyoe geupeugah bak peurumoh geuh, "Wahai peurumoh lôn, neutulông siat, teumanoe Ismail neupeubudak bak bandum nyan, geutanyong ho reuncana, ho neujak." Geupeugah, "Lôn beurtamu." Makna beurtamu inan beurtamu deungon Allah Subhanahu wa Taala, kon geupeungeut peurumoh geuh. Memang beutôi beurtamu, makna inan adalah beurtamu, beurjumpa deungon Allah Subhanahu wa Taala. Akhirnya geucoklah sikin, geucoklah taloe, geumé, hingga troh keudeh u Mina. Watée troh u Mina, geupeudueklah Nabiullah Ismail bak saboh batée. Nyang sinan teujadilah peucakapan antara sidroe ayah deungon aneuëk. Geukheun lé Nabiullah Ibrahim bak aneuëk geuh, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni adzbahuka fanzur madza tara." Wahai aneuëk lôn, seusunggoh jih lôn ka lôn kalon dalam keulumpoe lôn, lôn seumeulih gata, lôn sie gata kareuna Allah Subhanahu wa Taala. Pakriban peundapat gata, aneuëk? Kareuna jauh sigohlom nyan Nabiullah Ibrahim peureunah geulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, "Rabbi habli minas shalihin." Ya Allah, neuanugeurah keupada lôn sidroe aneuëk nyang saleh. Teunyata jawaban aneuëk nyang saleh, "Ya abatif'al ma tu'maru, satajiduni insyaallahu minas shabirin." Wahai ayah lôn, laksanakan peurintah tersebut. Lôn siap, mudah-mudahan lôn menjadi bahagian ureuëng nyang sabar. Ternyata bila aneuëk nyang saleh patuh kepada Allah, taat kepada ureuëng chik. Dengan sebab demikian hana membantah. Akhirnya, dilaksanakanlah kurban tersebut, geuikat jaroe, geuikat gaki, geuikat mata. Sehingga kali pertama geusie nyan han lôt, geusie han lôt. Ha, akhirnya geutre peutumpôi sikin, ha, geuphok batée nyang na di sampéng, ternyata batée tersebut bukah dua. Ikheun lé sikin, "Ya Ibrahim, droeneuh neuyue sie, sedangkan Allah Subhanahu wa Taala han geubri peulheueh asoe daripada Nabiullah Ismail." Maka saát nyan geukheun lé Ismail, "Wahai ayahanda, kadang-kadang nyoe hana ikhlas peulaksanaan peungorbanan. Jadi, lôn peugah bak ayah padum-padum boh wasiat. Nyang peurtama, ayah, neuplôh dua boh jaroe lôn dan dua boh gaki lôn, sehingga deungon sabab neuplôh tersebut meuri keuikhlasan lôn keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, ayah, nyoe bajée nyoe ayah lipat, ayah puwoe, ayah jok keupada bunda, ayah peugah bak bunda nyang bahwa lôn meunuju keupada Allah Subhanahu wa Taala, bajée nyoe meunjadi keunang-keunangan bagi ayah dan bunda. Seulanjutnya, wahai ayah, eunteuk watée ayah woe, bék sagai-sagai ayah pandang aneuëk nyang seubaya ubé-ubé lôn ayah. Kareuna bila meurumpok deungon aneuëk nyang seubaya ubé lôn neupandang lé droeneuh, teuingat keu lôn eunteuk ayah. nyang seuhingga ro ié mata droeneuh deuh hana ikhlas keupada lôn, hingga keureubeuen nyang geutanyoe laksanakan nyoe sia-sia. Nyang seulanjutnya, ayah, eunteuk watée neusie lôn, bék neueu ho laén, neueu ateueh lôn. Deungon seubab meunan deuh ikhlas lôn, deuh ikhlas droe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka kheueh akhirnya geulaksanakanlah sebagaimana peutuah nyang geubri lé Nabiullah Ismail alaihissalam. Maka saat nyan geutakbilah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd." Jadi, habéh walillahil hamd nyang geuseubut lé Nabiullah Ismail alaihissalam, akhirnya Nabiullah Ibrahim han ék geutheun, mata geuh roh geupeujamkan leupah. Nyata kai geusu krek geubleuet, watée geubleuet Nabiullah Ismail kai sampéng. Sedangkan yang terjadi penyembelihan adalah saboh kipas. Jadi, dalam hal tersebut, geupeugah lé malaikat Jibril, "Ya Ibrahim, karena keikhlasan gata, ubena banmandum para malaikat di aras, di langét, di bumoe, taajub keupada gata." Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon cepat geupeurintah bak lôn untuk jak gantoe peungorbanan aneuëk droeneuh deungon saboh kibas nyoe nyang pernah geukorbankan oleh Kabil nyang geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala antara Kabil dan Habil. Jadi, nyang geuteurimong ata Habil, sedangkan Kabil hana geuteurimong. Sehingga nyoe kheueh nyang geugantoe sama dengan hikmah jih peue inan. Hikmah geupeugah geugantoe binatang untuk geupeuhilang sifeuet binatang nyang na bak manusia. Dan hingga seandainya geupeugah kon karena geugantoe keureubeuen tersebut, sungguh berarti bagi diri geutanyoe nyan lam tiep thon payah takeureubeuen aneuëk saboh. Man meunyoe biet meukeue nyan syariat keureubeuen aneuëk sang payah untuk item hana. Dan pakon akhirnya geuyue binatang nyan? Karena memang binatang banmandum ureuëng jeuet pajoh. Ék pajoh, tapi meunyoe aneuëk pane na, droe deuh ka han ék. Dan pun adalah salah satu makhluk yang mulia di antara makhluk adalah manusia, maka dalam hal nyan geupeulihara, geupinah bak manusia nyoe, yaitu sifeuet binatang nyang hana geujadikan sebagai penyembelihan. Tetapi na cit sebahagian daripada manusia yang bersifat binatang, yang sama dengan berarti ka ék derajat nafsu keu geutanyoe. Ka ék derajat nafsu nyan ngon binatang, ka göt binatang ketimbang manusia. Tetapi bila ék derajat akai nyan ngon malaikat göt derajat geutanyoe manusia. Maka dalam hal demikian, syariat tersebut sampai teungoh uroe nyoe, bahkan keu umat Nabi Muhammad, keu diri droe geuh Nabi Muhammad wajéb keureubeuen. Nabi dalam tiep thon sabe neukeureubeuen dua boh, saboh keu droe geuh, saboh keu umat pahala jih. Ha, dan tiep thon sabe. Ha, maka syariat keureubeuen nyan ateueh nama lé geutanyoe puasa, keureubeuen lé geutanyoe beda dengan akikah. Akikah dalam seumeu udeb tiga, nyan soe laksanakan? Ureuëng chik geutanyoe. Ha, keu aneuëk geuh, tujuan jih keupeue? Supaya singoh bila aneuëk tamong dalam syurga, aneuëk nyan jeuet jibantu dua droe ureuëng chik untuk tamong dalam syurga karena ka lheueh pernah geutuboh. Sebab akikah nyan, sebab geupeugah meunoe, ubena banmandum aneuëk miet nyang lahé ateueh peurmukaan dunia nyoe teugadai sama dengan teugala deungon akikah. Dikala ka ta-akikah, nyan lé geutanyoe ka meurumpok bahagian fadilah akikah. Man meunyoe tapeusapat ék jeuet. Mana tapeusapat meunoe, nyoe teungoh keureubeuen keubeutulan leumo saboh. Nah, aneuëk miet gohlom ta-akikah lé geutanyoe, ék jeuet nyan taniet keu akikah sidroe jeuet. Nyan sehingga meunyoe nam keu keureubeuen, sidroe teuk untuk akikah jeuet nyan. Hana masalah. Yang penting watée pelaksanaan penyembelihan inan teuk geukasa. Sunat bagi geutanyoe ureuëng nyang keureubeuen tahadiri bak teumpat keureubeuen tersebut, sambilan tapujoe. Makna pujoe nyan takasat, nyoe nan-nan nyoe neutulông kasat siat keureubeuen kamoe nyoe ka geuteurimong lé ureuëng nyang seumeulih, ka geusien teuk sehingga geukasat ubena bandum nyang ka lheueh geutitip lé ureuëng nyang keureubeuen. Jadi, watée ka geuseumeulih nyan saát nyan lé geutanyoe sunat taeu, ureuëng nyang keureubeuen sunat taeu. Sehingga deungon sabab ro darah nyan, nyan tetesan darah tersebut geubalah oleh Allah Subhanahu wa Taala, geuhapus siribée boh keuburukan, oleh nyang siribée boh keubajikan geubri keupada diri geutanyoe. Dan duna le bulée nyan, bulée leumo, bulée kaméng, keubiri dan sebagainya, siôn bulée 10 mandum na bulée takali laju dum nan keuh keubajikan bagi diri geutanyoe. Watée itumpok-tumpok untuk akhirnya ibagi keupada ureuëng-ureuëng baik fakir maupun miskin. Ma ureuëng kaya ék jeuet jok nyan. Ureuëng kaya jeuet jok keureubeuen, tapi ureuëng kaya hana jeuet geumilék. Makna jih meunoe. Meuseu geutanyoe ureuëng fakir miskin ijok keureubeuen, keubeutulan na padum-padum pat, na i gampông lhée boh, na teumpat laén dua boh, na lom ureuëng jok laén, akhirnya na meu-10 boh. Tanyoe biasa limong boh ka lheueh. Nyan 10 boh. Limong boh teuk ék jeuet tapeubloe ureuëng fakir, ureuëng miskin, kareuna sah geumilék. Teukeudi neujak peubloe jeuet, nyang hana jeuet peubloe ureuëng po. Meuseu geuh nyan hana péng nyoe. Nyoe sie ka na alat hana. Geuba jak peubloe dak keulah geujok kepada ureuëng laén nyang hana sie nyan. Geupeubloe lagée nyan. Jeuet, ureuëng fakir dan miskin. Ureuëng kaya han jeuet, dikala hana geumilék, jangankan untuk peubloe, geuseudeukah pih han jeuet. Geupajoh keudroe geuh nyan mantong. Bèk teuk meunoe alah nyoe keureubeuen pat ka ijok keu lôn. Padahai geutanyoe peue keureubeuen leumo sabe tapajoh tiep uroe kan? Tacok nyan dan seudeukah keupada ureuëng laén. Na pahala seudeukah nyan? Hana, kareuna geutanyoe ureuëng kaya hana tamilék. Jadi teukeudi hana geujok leubeh göt. Sabab meunoe cit na cit bila hana tajok, untuk na basa meunoe, meunyoe kenduri teubiet péng bak awai bak lôn. Tapi watée-watée tamong-tamong nyang lagée keureubeuen-keureubeuen meunoe hana roh tanyoe. Padahai kon hana roh geupeumulia, salah satu keumuliaan hana geujok meunoe. Ternyata deungon hana geujok nyan mulia, tapi bak nyan kon mulia, hina geuh. Maka göt tajok keupada ureuëng nyan, tapi catatan jih lagée bunoe, berarti nyan jeuet tajok, teuma hana jeuet geumiliki. Alheuh nyan selesai daripada pelaksanaan keureubeuen tersebut. Dan ka lheueh tabagi-bagi nyan banmandum kan. Mana ureuëng tanyong, teukeudi keureubeuen nyan tatagui meunasah, jeuet. Meuseu kon keureubeuen hana bagi kali nyoe. Kiban jih takun jih meunasah nyan. Nyang ba bubu na meunasah aju pajoh bak bandum aju. Fakir, miskin, ureuëng kaya keunan lima mandum. Jeuet nyan. Hai meunyoe pakat, pakat han jeuet. Cuman tu huköm meunoe kan. Keureubeuen sunat geuyue bagi muntah. Cuman meunyoe akikah sunat geuyue tagun nyang meunan. Sunat. Mangkadang tatu'oh lé peulaksanaan ukeue nyoe ta akikah, sie aju sapoh, peue wilayah, peue meunasah, peue gampông tabagi aju sie sisi kilo sapoh. Peue sie nyoe, sie akikah. Laén that aliran ngon kali nyoe. Akikah ka lagée nyoe, nyoe peue ka gantong keureubeuen. Hana buku nyan sebenarnya jeuet, hana masalah. Cuman teuk tanyoe sagai kadang-kadang kureueng pemahaman. Maka, bila kadang-kadang ini hana sanggup thon nyoe, sebab meunoe geupeugah. Nyang lucu jih lagée nyoe kan, na fatwa uroe nyoe, na fatwa, meunyoe ureuëng meureumpok wajéb keureubeuen. Nyan hana kutupa fatwa nyan. Pokok jih bak TikTok na. Pakon nyan fatwa ureuëng nyang piep rukok wajéb keureubeuen? Karena geupeugah ureuëng piep rukok nyan ka leubeh. Ka leubeh. Meunyoe hana leubeh, hana piep rukok. Padahai ureuëng nyang leubeh hana meurukok jih, meuseu lagée po rukok hana meurukok. Hingga geupeugah kiasan meunoe. Bila meuseu meurukok nyan habéh siuroe 30 ribée, 3 takali 3 900. 900 takali laju 12 buleuen. Meunyoe 10 buleuen kan ka 300 juta. Man 12 buleuen kan ka meurumpok kaméng saboh padum kaméng. 2 juta siteungoh, 3 juta jeuet takheun. Dah kala 3 juta siteungoh, berarti kan ka leubeh kan? Nyan meunyoe tajih referensi jih. Cuman dalam kitab, dalam pok jih, nyan ureuëng dakwah meunan kan? Ha, tapi na saboh göt cit. Ha, saboh göt cit deungon seubab lagée nyan nyoe payah ubagi dua. Ha, siuroe keu keureubeuen, siuroe keu rukok. Ha, sehingga bandua meurumpok, rukok meurumpok, keureubeuen pih na. Ha, donya akhirat, nyan keuh nyang keudua boh amalan. Ha, jadi mudah-mudahan kadang-kadang lé geutanyoe han teumpat takeureubeuen untuk donya memang hana rezeki, dan meulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keubeurkahan rezeki keupada lôn," sebab nyang talakée beureukat nyang göt teupeubuet. Neubi keubeurkahan rezeki keupada lôn nyang sehingga meurumpok hidayah Allah, na rezeki geutanyoe meurumpok untuk thon ukeue lé geutanyoe saban-saban talaksanakan keureubeuen. Oh, han mungken saboh leumo ka keu saboh kaméng. Han mungken cit meunan tapeusapat bacut-bacut sapo lagée awét nyoe kan. Ha, tapeusapat. Teuma teuk lam peulaksanaan jih nyan. Ha, makna jih bék jeuet keu hak milék sidroe. Ha, maka dalam hal nyan nyang keuh peureulée ban tujoh droe ureuëng teuk beuseubut nan dalam akad jual beuli. Jadi, mudah-mudahan peue mantong nyang ulôn sampaikan nyoe jeuet manfaat, pertama bagi pribadi ulôn tuan sendiri, selanjutnya kepada seluruh sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, karena mengingat geutanyoe di ateueh pelaksanaan keureubeuen. Jadi, tapadai sinoe, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yudafi nikamahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala zatil mukammalati wa rahmatil munazzalati ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anqulna wal muslimin minasy syaqawati ilas sa'adah wa minan nari ilal jannah wa minaz dzunubi ilal maghfirah wa minaz zulmi ilal izzi wa minal faqri ilal ghina wa minal khaufi ilal aman wa minal usri ilal yusra wa minasy syarri ilal khairi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin.